Belai kheno khakchangma bai hamjakma tei chobani chibai. Tei Bubagrani bumung kwthar bai sara Tripurani joto lukurokno haino hai hamjakma kupulung tei norokno chobani chibai. Chwng tini o jora belaino muitu khlaijaknai. Thani tini borom gwnang sai thangkha. Tini jora hwnkhe omono je Tripura hasteo history wngwi thangnai eba tongphlainai. Je jagao chwng 70 years rwgwi chwng corrupted system bai chwng control khaijagwi tongo. Phiyaba tini chwng kaham jorao kaham leader mankha, chwng o jorao chwng corrupted system ni against o fight khainani chwng bwskango chwng jora mankha. Aboni bagwi chwng sara Tripura ni joto chini hasteni lukurok chwng belaino kopal kaham hinwi mano. Aboni bagwi tini chini borom gwnangjwk Madam PK Jamatia tei chini hasteni bubagra, chini bubagra ni chaitumung bai tini chini naharmung thansa tei chwng samung khlaimani bo thansa khlaiwi bwskango chwng baksa khlaiwi chwng corrupted system ni against fight khaina bagwi chwng bwskango yapri laijak. Aboni bagwi chwng jotono lukurokno bo obono sana naio, chwng chini bubagra naio, chwng always no thansa. Aboni bagwi chwng tini TPF tei Tipra Motha je thansa wngwi samung khlaima yaprimani bisingtwi chwng jotono kha bai bo lamsogo tei always no doga khula tongnai. Je saphano wngthung chwng bwskango thansa khlaiwi corrupted system ni against o chwng fight khaiwi chwng chini dophani bagwi chwng justice tubunani bagwi. Hwnkhe chwng obono chwng chini Tripura hasteni joto leaders rokno chwng borom rwo, tai obono sao je chwng leader, joto leader no kaham, phiyaba leader ni bising leader tongo, je leader lead khlaiwi chwngno thansa khlaiwi chwng corrupted system ni against o fight khaiwi chwng justice tubui manani. Aboni bagwi chwng jora kaham bo, jora kaham bo chwng kaham leader manwi tongo. O kaham jorano chwng useful khainani bagwi chwng sara Tripura ni bwsarok chwng tini chini borom gwnang je PK madam ni chaitumung bai, chini bubagra ni chaitumung bai chwng bwskango corrupted system ni against o fight khainani bagwi chwng yapri rwjak. Tei o kok kwcharwino tini o pandemic period phano chwng o nangkukmani jorano chwng tini o chini dopharokni bagwi, chini o hasteni bagwi chini bubagra kahamno, bubagra bwskangni samungno kaham khlainani bagwi tini omo hai khe chini kuthumlaimung. Hwnkhe o kok sawino lukurokno kok kwcharmung tei o short kisa kok samani bisingtwino tei norok jotono o pandemic period o kaham kwrwng tongdi tei nogo tongdi phano o hamya bemar kari tongdi tei norok bo katidi, nwng bo katidi tei buino bo katridi, omo hai khe hojak khlaiwi chwng o hamya jorano chwng overcome khaiwi chwng pal khlaiwi chwng sal nung lainai. O kok kwcharwino ani o kisisa kok kwchar.